Ini, kita kan punya banyak barang di toko Matana Fishing. Gimana kalau kalian bertanya, kami yang jawab? Ya, contoh misalnya kalian tanya, Bang, rekomendasi ini dong, Bang. Rekomendasi itu dong, Bang. Ada apa aja, Bang, di toko Matana Fishing? Terus, rekomendasi alat selam, Bang. Rekomendasi mata kail, Bang. Apapun itu, kita akan jawab semaksimal mungkin dan sebisa mungkin. Komen di bawah pertanyaan kalian ya, kita tunggu. See ya!